Depannya dia. Jadi nanti teman lu ada yang hebat di belakang. Jadi silin di double team. Ini baru lo. Oke. Mau main begini. Ada di depan, bagus, maju jaya. Baik.